Generalnie chorowałam od początku dzieciństwa. Odkąd się urodziłam, pierwsze zapalenie oskrzeli miałam w wieku 3 miesięcy. No, zawsze się to zwalało na alergię, astmę i pylenie zazwyczaj w okresie wiosennym. Wszystko tak mocniej zaczęło się, odkąd wróciłam z sanatorium, byłam zarażona mykoplazmą. Wtedy wylądowałam w Rabce Zdrój w szpitalu i wydawało się wszystkim, że mogę mieć mukowiscydozę. Byłam chyba z 5 lat leczona pod kierunkiem mukowiscydozy, zrobiono mi genetykę. Niestety nic nie wyszło, więc lekarze się tam poddali, przestałam jeździć, ale infekcje nadal się pojawiały, osłabienie organizmu. Pojechałyśmy do Kopernika w Łodzi. Zostałam tam na kilku dniach badań, przejrzano wszystkie moje papiery. Po 2 dniach już było wiadomo, że mam niedobór białka alfa-1 antitrypsyny, a po 2 tygodniach zadzwoniono do nas, że mamy natychmiast przyjechać i okazało się, że mam pierwotny niedobór odporności. Pierwsze dni po podaniu dożylnym miałam bardzo duże bóle żołądka, temperaturę. Bardzo źle się czułam. Przez 2 tygodnie było wszystko ok, a w ostatnich tygodniach przed następnym podaniem już była infekcja, było zapalenie płuc, antybiotyk, szpital i tak co miesiąc. W tym momencie jestem już na podawaniu podskórnym. Jest to jak najlepsze wyjście dla mnie, ponieważ mam więcej możliwości w życiu. Nie jestem uzależniona od szpitali, od kroplówek, mogę sobie to podawać gdzie chcę. W międzyczasie podczas ciągłego chorowania pojawiały się też inne choroby, jak czułam się źle, miałam bóle żołądka, miałam bardzo duże problemy ogólnie z trawieniem. Zrobiono mi wszystkie badania, okazało się, że mam refluks żołądkowo-przełykowy, dyskinezę pęcherzyka żółciowego. No, towarzyszy z tym bardzo dużo leków i specjalistyczna dieta, ale daję radę. Niestety w początkowej fazie gimnazjum, kiedy tak dużo chorowałam, przeszłam na nauczanie indywidualne. Był to najcięższy okres w moim życiu, bo jak zaczęłam już liceum, odkryto, że mam pierwotny niedobór odporności. Najpierw toczenia dożylne, no jakoś jeszcze znosiłam. Potem pod koniec liceum przeszłam na toczenia podskórne. Na początku było ciężko psychicznie znieść, że trzeba się samemu kuć i tak dalej, ale dawało mi to więcej możliwości. Nie musiałam ciągle jeździć do szpitali, nie miałam kontaktu z innymi zarazkami. No, jakoś w pewnym czasie się przyzwyczaiłam. Do szkoły nie chodziłam od dawna. Ostatnie 6 lat nauki było w domu. Teraz przechodzę na studia. Niestety też to będzie tak bardziej indywidualnie, ponieważ nie dość, że idę na studia zaoczne, to jeszcze dojeżdżać będę tylko kiedy będę miała kolokwia. W tym momencie jestem na leczeniu podskórnym, dlatego że podawanie dożylne działało na mnie bardzo źle. Miałam bardzo duże bóle śledziony, miałam temperatury, osłabienie organizmu. Przez pierwsze 3 dni leżałam w domu pod kocem i generalnie umierałam. Nie wiedziałam, czy to przejdzie, czy nie. I tak było co miesiąc. No i w pewnym momencie lekarz stwierdził, że czas mi podać toczenia podskórne. I trzeba przyznać, że bardzo dobrze to na mnie działało. I działa do dzisiaj. Bardzo dobrze się z tym czuję. Nie mam efektów ubocznych, co jest największym plusem. Staram się żyć jak normalnie się da, ale nie mogę chodzić za często na imprezy, nie mogę chodzić ogólnie w duże skupiska ludzi. Każde wyjście, nawet do przychodni po receptę, kiedy nie założę maseczki, kończy się infekcją, zapaleniem płuc, podawaniem antybiotyków. Pod koniec zeszłego roku było ze mną bardzo źle i miałam antybiotykoterapię przez 5 miesięcy. To mnie postawiło trochę na nogi, ale i tak cały czas antybiotyki idą w ruch przy każdym kaszleniu, kichaniu. Na początku było bardzo ciężko, szczególnie kiedy zaczęły się toczenia podskórne. Dość ciężko psychicznie to znosiłam, nie chciałam robić toczeń, wylądowałam na lekach antydepresyjnych. I teraz minęło już dobre parę miesięcy, ponad rok. Czuję się jakby lepiej, ale mam nadal takie momenty, kiedy jak mam sobie zrobić toczenia, to siadam przez 5 minut, płaczę i
psychicznie się nastawiam do tego, że muszę się wkłuć, ale poza tym daje mi to wiele możliwości w życiu, więc staram się to jakoś znosić.